igomba bwete short courses cha BCD na BX nigo bagosomya umwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA boyo nkwigirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ate chifile chiro bisinkara ibina getembiroro mugambi oli ondatigete. Bono paka nale ko birigere buya. Manyanga ingina inche na so iro bisianke ngaingo chake. Lakini ngwara kontebira kemagade. Endo te konte ngwante nyomuno mugambi. Tari no nyamutule. Ugusuga ko minyoki. Nayo tamanya na ko minyoka. Utata nende kukuwa na Nairobi kwa watu njiko TV Swahili. Kera litukorie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabo tuko nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Miyamana wana mwanju mwere Ndizi TV ya karona nende to kwale ni asumuro belio kabisa nani tuikira seki ngese kiriete katukura kwana siasa na magendro to anaralia abe kiru aschigodi awa anaralia abe kiru asense ito ya Kenya na se ikisi counter nene gari tukurandira na nyore no mageni one Steve ali kuigira se studio ande ka twasuira somo tienyi oikomi maitengora achara se studio nene kwa oberange metinyi bera taraika onando ara tena na aralia roberedi katutegetia matukange 89 tukore omwaka oyoiga gumeta matugunya kuminyokale ibina na lenga lenga turaenda tokoro mwaka oyo bingo iturukana meroberiki abegete asenjera ya bene Joshua on the 89 tutikali tokore omwaka oyo iga asoko semeri kwa maniki ane to semeretie kabisa kutakole biro tiangari ni Steve alika ara so ase studio kabisa kabisa no mugambi bia sana ngora ngwana ndi mwanju muliria wono ara igwiri ugiria kabisa metenkare kwa jeta metinya erangi biro na tariyeto omwanchwa omorigereria mutegereri ole kurwa Ndizi TV na bakwaniringa bwakire bya nimaite na Ndizi TV ne ere ward white na balimo timugete getanda na balimo chinse cha maiko toko teba na inunga werire bya ekogera bantu bonse asobwamo byemon sana to moyo tole moyo tukonya kukwanania bya sana kabisa ino mheshimiwa Steve alika kurwa se ward yeibeno turajakere bino mbiere Ebe nombiere nonyi abandi nkuiburu bali abandi ngusira bali mchimareli nchiro akini avire chirirende mbiere bia sana nakoroji gora segeti kerie kero Shabana yare gwa ko mubira ngakingo yale nge Steve abono nakorojo by the way ngiyale untana bakoro kerie tanande obabunelete Sabana yagatanga itole bobe kokende draw ne timu gorunga FC Leopard tarigentu kere rais ya na ndi ntutwanya siteko para bune penalty baitu ya igo ntole bobe igo ndana tako igo ndore bobe kingo yale ngwaro Steve ntoro yale just standard chegoro standing kwirali bageri ngwakira management ya Sabana na mashabiki bonsi amu kwa jumura ase ogocha kurwa muikase timu ya Sabana no abagambi barenge
mo gavana ito Simbarati no arenge kusapoti abana banka oyo kabaire umugabana Kisi County Elvis Ongwae no arenge no arenge na intuna ba MCA the majority na banda bange no twale mwako kurusinya mwaya no arenge abantu nabange barenge asogocha kwa etimu yeito ya Savana omoyo igo togenderera na mashabiki njireru ete kurugusiga igari nete chigari cyabo baichoreti egeti kelitwarange kya urinzi igo saruti kwa yostiwe ko mwete kwande na baraya bange barengo igo torena turebo be yagora yaje ko unite amo kilomita ba egraba kusiba go chamo wita barai bonsi no barengi go shira etimu yeito ya Shabana nakuko na barai bono bachakiri kwembresi mangana ichiko solia ya no maite ntoriale na busita yale yintu to comment yuko no bwanchari no torama singecho asebunige saku toramo torobomo lakini gocha bono amo buna bono konyoranga buna bono igavana Simbarati no alenge ko support team wanyora no mugabana olio okabeiro no ali inkie korokia no bwanche na korokinga ikiringa ky'umupira ikiringa ky'abana baito basabana tigato support asobomo tubasire Bia sana nindo jina litukuri chuma ibakari gwaka na Tusker FC itukuri chuma libara ake getina kitara bekwa tujitumanye ngaki bono tuwerure na butoko basira kabisa abani kero Steve ndireta sense ya sports yakigera no tuwacha kero ya Shabana yako retebo yasinini oroje oronguru turogusi twaikire birengo bibigo kini sports jage no na sibi rodire no na sibi godi ya wewe twaikire bina bana nkwara wiki teraera tuwa como pira no mheshimiwa na Zairi Janda egere na ronchige kombe asama chiko ya serikali kombe ya CDF ya chakire wakwa we como alibu mutenyo yiga November etoke kiairire kando na yesinge nchapana bara bange chirusa ngo chakale ke kombe kende kiayo manyene kuruguza iri Janda everyone ebintu bya constituency ngima lakini nende keregere constituency ko ne beno no eri to gote banyari bali chaje o tigete ibeno kianere ne no eri na tebe ke kombe atagete kurwa a winning team 2 million moko wari cash number ibire 5 million number iseto 500,000 ninchiraye mu yugo kini michezo ninchiraye mu buna bone rusire ntambe yugo keep abasaye baito busy ninchirende mu yugo prepare nga sabana bone kera ya chirigoro abana bake korunse chitaranza cyabo chikororoka na igoro emichezo ne minge ko bakari kyo mupira na teba nkweni kirito nantete kora gente kunga talent search abale mabu na ronki baranyare kokora iko bibionsi bona somo tenyo yo December November emichezo negenderete asike nyoro na nengo tebinga mheshimiwa Zairi Janda kidole egere tieto turae na yoli mutu na hintu no zonyo kubati kurumaega kando na iyo no mugabana Simbarati ikombe kero ya Kisi County akero kini Kisi County ngima kere ward yego chake timu gocha tuchigocha ji final tonyole mbara bakwira kombe ya Kisi County na maminyoka no ronkuru berigwale igobono amangana yemichezo kando nuko cheso mupira umuntu ngonyoralenga okolire masoezi biasa kero balengase county eri ya nendo bidoro ina yakorte biasa abantu batana twara itiru asemata karto granda batana ukorana berure gosibono ne rina ogosiro kwanto bagosira nande ngakyura boli abarai Steve
katuenda sikosori bagende gusira chikosori eji bari batarabe koko boko nkerna kwanete oyo mubwa bateneri batebete mata bare itiru nande bago itukucho mwario batemete kurinda igoro naende bakora obunchureri boke ase bari bagite igoro kumanyanga ninki kigekogera toguituma ata nande toguitua jireka chomwaeri lakini rende kuna bagoteba nga experience is the best teacher bono kuba ndete kwa nki bagwitirwa nkunyakorera tole na hindi gali umanyite stwalenge kandi n'umwana inchi n'abasigari baetana inegetikeri igo bole muboli kwakala na sabasigari bale nande security yari kitait nande timu ya urisi na tutwande konye sabana nenyaki igo kimicheso ndochenga usi gotigera tore kuchimotu kyagera igentekenene mugabana simbara tetagete intekenene mujumbe sairi janda tagete na injumno mwemsiye no koranga abasai baito banyorire gintu giko ba kipubisi egere togendere mutwe kyara gukubwatira no gukoro tingine women rep Doris Donya na bakonyoro lentire kombe kende asesembo ya banyu na semo ya basai ikyera nere nkuri presentiale kenyoro na no chinagendete goita 1 2 3 konyakora magenda ebintu bitokubwatira na kimicheso usiye itonko endera tambe bia sana na utumiri ngi abana bogosha ibire tego mwanchu muri ekera nkonya kwenge chumwanchu muri asini ni mwanchu muri ndisti mia mone kero ndete ko baime yumuroberio bwensa kyane kadora sekinge sekerigia siasa na magendero kadoro mweshimiwa Steve Alika semambe yaboniga na ndago tusioreri ewiki na lado siori umutienyu yikomi aneka jote bimero bilikiba bekire erebno murai wibeno na barai bande bakubaterana ase wodiri ibeno no na ase bunge nyari bali chaje oto na mbanda tukubatana no bunge bwense meyu saidi chanda kwene kibina no na basae ko babale engaged asemeroberio ao ya kerali tukende besuke bosibetanga korwase amayoro na botiri ose bintu binde kana joto taina meroberi kyabegete ase wodi yo ya ibeno ase bono metengo chitoro so sirusa chinene abango bunga bago chabano korabara matem anatuske gochibosio anali tukure goro ndiarenge litukuriria eldari na atotena ngakiata bege tumuroberiando onde aria osina brand gochikobeka omuroberio ase ensemeyo gatotomero jumbe yao atotena kyoro jebe na choto devia beratato na kyaro jeba endata sensemeri ya assembly ya county ya Akisi kogenda otobwato tomero jumbe yao ase mambi yabone neno distribute bwansu bomo ono Steve karotogwerana merobeli kinando begeta ase ward yao yebe metese wajita metinya rangi bire na tadi tato wa okabeki biro brigete hani kibonto se mereti kuru ase ward yebe no anne mete bonto nyorina bono jiru sumete jisire ko jaka abana ko korabara matem era mwakoli nko abaire de geometrical abande ukabasira na kibono robereti asense mayisemi no ngora jakira bu Steve no chisemi togende te ko bwatrana around the to geometrical to the centered parts na boxa se saba saba mura weta abana batemeta okara byena bana matema chakire enkwa kande sabu bono ekogera nande sekuru geometrical sekuru abantu bara ire historinga abantu bari relaxinga kiringa kinkonyora tole bona ndete koranga kintu kikingao ngoeteria bana baito bakora matem batarachaka ekogera kere kina kodru makoyo nandi kubukirora mwanya bantu nabagosto ngabone gente kigero kitwatigiro mweshimiwa nduta itiko gende ikiwange iki tetikiro muntu afiri asokubwaterana ekogera nsemo isemi ngotetora abana basome nande buneruse nande kalentambe ehne ntambe karsana ngonya kwenge chande tetikora tranya no temporary internet ase wodi yebeno tukina computer iberisato abana banyegocha gukora chi application ntegeta sai bache babe trained kuri kichigase online ke president William Ruto ateba
ekwera gwika tuchake kando na bali bagenda tukwa kumupira na abandi basomi kuna kyo nya gukore gas online na ki abandi bako bagwa kumupira na gambire n'abanta ababateneribe mano babwatu juice ase chigasi chigo korucha basong inchendangire seminar ya youth fonspi abantu bali WhatsApp n'abarangire tirimo riri balenge wons pantorolenga kilo monton section iki kyara abandi bayigoro no YouTube asokonya wa update story na YouTube ngwakanere Google ngwakanere egertorolenga eruseyiga abasaya babere kept busy ekiagera wotatwali kyo gukora nikyo konyora umuntu nyura marwa unyure nyasole kiagera tabwati kenda gukora kababe pisi babe mbawade ase miroberi awa mubegete Stephen Archirimo akato kwanda mangana education na youth ya bono pamoja na ujetoni lina jete kurwa semba ya youth na kyo enda tena obisi ya kwena kina miroberi ya sukiro ujibosio ase kubwatsi abasa ni miroberi ende iringwate na mangana wa bribe ndobinde ntwaro na ngwa bato miroberi abana ba bribe enda na agency sco kore miroberi bere tato kaye process yikire Steve no process yeli ende eli atoni eli ya no MC oli Omeru kiongora eli alengaso wa bribe abantu bali bakolte masters eyende ya green card eli mpati na sibu ya lenge eli umuwocholie onyige singeto getu mwakoyo ande mwatema omwakonde igo nakikerende singijugu nakikitote kubekanga ibeno to nyole center ya mangana computers kiara na bono choosing kwara goetera abasani nyama WSDA edona njaba gatira computer ya 7.5 million bakalunichi computer 20 projector na bana baito bono baitine technology asiye ikire na bali balenka na bwabu nagambire na baboton ambira wa professor Mwenga ningenda teko connect na bana balengombu tolo na kitogo promote abantu baito asamangana computers nandi na kichiko ba available yakogera buna bono konyara chigasi chinde chigo tangaswa se asichinga seti mu YouTube oyo tabwati besa ko anda kugolenga seti samenyete ngaseti terigo iko oyo golire gabegete goti metokumanya ko senabwate bo teriga asebuna bono ibeno chitauni chitote na bono gosenerigena to chinyabisabo to chinyamecheo ibeno nyantrako aiga se main road ne kyabantu ba ku access information ne kyomuntu irungwa kanyore information ne kyomuntu nyamago mwina kanyore information kyomuntu gesere asenyencho bagatebanga information is power bana baiga bakolte form for bakolte university bareka onye bakonyora nga igasi netangasire bakora application nabo bagukirego kyara batari konyora information bona kyara liriarenge skuru atachigasinchiro kole form 4 no halika okole college no halika lakini kerega sigo tangazwa tamanyiti Endo te mwemba kwanza abanta abamanya onekere mirimo ya bamanya onekere imirimo ya tangasiru inaki umuyiburi oleka kumanyanga epasali ya tangasiru kyagera kibarasa kinyinge na cyakaira abantu information abagambi bakarangeri kibarasa abantu bakacha bakaira kibarasa ngana maruchi gukwanira bantu rero mbali ko genda barasa nkitoko kora abantu baiche ase kibarasa ase mekutano banyore information nga abantu nguri bale Youth National Service chifomu che pasaringo chiri guchire medical camp ngo chiri ebintu bunebyo abintu tego kininga source of information na power of information neki abantu bakonyora
Pesa no manjumuri ono wethe twendete kwa bana Steve Ali kana rumwe msiwe wodi ya Ibeno iye kutoka Sebunge Nyaribari Chache County Kisii anatutwerana Meru kendete kubika twara quality education abana abasa Meru kebete awte abana abasa ngende batakeri tangana banyora information ngakiba access information egatena banyona on internet babeka temporary banyagotumika na karaga ndete kunya kubwatani na baraibande au ende basuke gochibosio ase wodi ya Ibeno Steve kwenda tore ekero ndoje na budget no mwa beka na kire ward ngojiro konyora yange 40 million chibese chigoja ase ward yao nga kitore expect buna into abantu baibeno kiro bese yasoke se yachire bikone mbi yande abantu baibeno nga 40 million chavekiro 40 million chiga ne request to request tigavana nande chire 39 Nain tutonyole chibesa tokubangira na kimiroberie koba. Kyara ndiro kuranyora chinga kichinde. Ngonye musike ni gavana magendero turi kolero. Tukaranga tigango tumu request. Nanda itingi ari mugabano mutanga ni toyo mose na baibere. Wanchanga na kire ward ye pacheteri besanke. Ichirinda gatoa tukateba se chiamang 39 tunyole pasali chipara chirozigwe chibese chiga tali chigo cha somo MC n'abantu balia kire application ekuru chi priority chiretagite baro batagite getacho baro batagite para baro batagite nursery school eko kerabono chamanya go cha se ward tari njira ningo chikwaewa tari mwe musio kwaewa nejiwa abantu bewa ne just John Spirit kulingana na machika Kenya ichigotigara ase executive and executive na bakorwa ntuno gotebanga chi priority cheito ase 39 million aba na inchi igento batagete kyagera Montole Nyabisabo Montole Nyankongo Montole Kirwa chitabauti ne chingao Nabura nyoro yo Nyankongo tatageti igetacho kerosigwe ne pale mo chandete oyo ole Kirwa igatagete ali meruge sima go senso kerosigwe igobono na kike to bwatende kunga public participation bantu bago chamo barikanga chi propose chiri chiro na inchebo jebo mata chokorerwa ikiagera ndabono ndo mwemsio ibeno Kali gondo bo MC asa abantu bancholete. Gondo bo MC okero monto. Nande kero abantu bakorangirwa mu baru maoni. Ntiriko tanga bali banjete Steve Arika inchuga iga. Abantu bose bakochama buneke nyoro. Kekera mugambite yonde babwate ninche. Nae. Mujumbo lite tubwate goitani chanda. Gavana lite tubwate goitani arati. President tubwate William Samai. Women rep na senator boss ya mabu na baraiba chole. Steve Gordon tabu abantu mbarwete amaoni mwasangide birengere bono buna mweshimiwa oibeno mwasangide birengere na ejibasi kichachire priority mwatekira asibuna wate subrogation. Ekogera besa teri kuocha omago chikobanga igenge bank kugenda kusabera loan bago tebinga irango kwanyori ni kuchikonya kora irengana kwanyori bono budget ge korara osigwa abantu baje baitinge parte te korosia neye abantu baru office executive baira maoni aria ntuna wa MC twaranga amaoni aria ruetu aikiwo ekera ikiwo ro onye ne pale korosigwa ngocha bale ba mu engineer ata otebanga abana inchi aba bakorwa se nyamecheo gose nkabos gose ne taracha kugenda friends ipale gere kilomita isato abana inchi abanye bekere 2 million professionally baranga 2 million chichire igoro gose chiri chinke ekerba bekirabu bagenda budget yamanya kobekunga ipara kurwa segete nirange 2 million nande bama gocha bono bantu mbara ba engineer na bantu bakurunga procurement
bantu ba price tenda bamanya kwa gwigasi eyo na intu bono bunabe msitu cha koranga epaleye mbiero siri omunjini oyo nyerwete eleya irenga baigwana nete bakobeka omochanga o makarabati arenga akobeke para ebibono na bitokurigirira bina intu abemse na mukurigirimbia mono nini jina kwa tarioba no ala te atubwatibia sana araba ni nami ate na pamoja ime yensa kia kabisa simambi yaboniga ala ote bana tate dire kinande na nkwari mugambi Steve alika no muntu w'abantu takutuma jinake lakini namesema ya kwamba ngokwani mugambi aino muntu w'abantu ya sana na ote ana inje Edward Mamanyi na kire Steve nambia mono se ega singia ya ndokora se wodi yebeno etokubolia besimiwa bonsi bamo babwate sigo se baire chimbaratero necho ende bakonye omubusi biamano Steve aliko Edward odeana biamano Steve alika inje fate koru nyantrago odeano alime yomoroberio salimia omweshimiwa oino mugambi ito se obokoreri nigo atarigo pagwa nyombende yonse yoni fate anasema ya kwamba yaturigo pagwa na bao kwa ndani njingo kwa Steve na bo morning Joshua na Brighton biamano asomorobeli salimia mugeni asemambi yabone hero Brighton omweshimiwa mbuyare emirima okora no ina maboli to usinyuko maboli sasa anasema ya kwamba Steve unafanya kazi hata maswali hawana kukuuliza mengi mimi mbona sababu ndete kutuma maboli na asemambi yabone kama kwa ngina na otulime yomorobeli rosmichie maodano alime yomorobeli atubwatibia sana asemambi yabone good morning to you na otulime yomorobeli ngwana ndio mugambi Steve nilimuona Nairobi kumbe amefika aje Kisii adana Nairobi akoro jindi weka Kisii by the way amechika kamwa akiano alengi Nairobi chinsaru rojege muyare tere tiake na ndo ikirega iga tunashukuru sana ubona bobo koreri ekaragwa gisha oikirega yope shopesha anasema ya kwamba following us live adana no akona sisi pamoja eno kumochere no alime yomoroberio asimambi yambi bona sana baneta ko bayime yomoroberio abandi bapongesa Steve abandi bade ambapo atima bora kubura kina boko boli abo tudaina ngakyo koreri bora abo asema ibeno osino na county ya Kisii General aboko bona ngakyoroje na ndingoroje Steve odageta abakonyega medra bokonyoran kiratara ikiru satara rambali ayako koboli iboli na bokonyorana okirambali osoge ikiri asimambi yabone sibutanda senseme yobo chenu usindare na sobo chente just chipari kera kwa tena bantu bari ba chipara na nyimo begete miro bari kwena kira makarabati aya abegiruya na drainage chabere ana Steve chipara ngoro sujire within a year cherry or so within some months cherry hanga gwa gisha na chipari chikoro siwase ward yao engwande ya makarabati nabanda bako utenders bairu tenda baya baga chipari chibende panere yaro koro siwarte metu side panere to akabetalia atimetu side melia eyekorulia maranga uchirikendo traera elio musochi nerete lakini nchebono buno MCA no koranga yaerire magoso make munchina tekere gocha ali anero manyitenge atende yaru etuna kiere ibintu biri beikeranire lakini bone yegochiria kuru nyemechali to kurugalia maranga bakari kendo no ligiriri no tabo mu engineer teraera gegera nagamba no mu engineer alige contractor amatebi no namakarabati enchira begeteganya begete igoro andi chigali chiraite chiate teterende bono nera kantebi talando bapara igogera magoko yo mu engineer na magoko e contractor ekeraba na inchi babeire certified ipara yabeire nadi nono ya wakano nono wakano tarakano Steve garon rigirda sense mai chipara no krando bago contracting uzete aya ne angwa bolinga chipara chikola sikunande charo Egero gure ni rio ngbaitoro na monto yokoro sibara ni eitani gasa betukende akaroserie besenge chikiki bakji bantu bakora kwana jinse majira inga kiwa gisho no MC weno monto ko chiba simo chitumekale Jones woneta influence no in the process once nyasayo togo saba none contractive ne ntomanya ini yeire para momanya ini ntomanya ini ani twanya korona na tebete badi no mo engineer badi na bana inchi ayatoi nchetinje kogera abantu mu chikonta nchana lete
koriya be MC ba tengana ko bekera maguta in good faith kwa makonyora ngataro sati para go kumubolia maguta ngaki injinia ende pare ya rikara batindi atekeira ngaki okomonyera ngumanyete akanto kali nakote igo ntuna be MC twins talinche bweka ntu ateba nga chipara mu engineer contractor tiga bakorane because okonyora nabandi nabakubulie bandi nga ngana idwe para nga kiru chito gukora kera kwa kora chinga kichinde contractor abeke para sego chakero muchanga na se kulirete bake bicha se chakete na se kulita bande bakanwa igo gwakikisha tore nga ibintebyo byakolekanira without the kickback montage without kickback kagera I think nga abMC torali assembly urankora aligiri bange mbali nchara mo no ndete yoranchara aje denga ki urachaga ni 10,000 ye palebe kagera bono bunanche nabatetinga ibe nonko bere benchmarking none para ebana inchi ba etibe no teto kole para bakachibe kwerami torosi umwako ye standard gete nande mwako nde korosiwa ebe no nirami tinko teba ngai beno ne tangane usabantu mbaje benchmarking tokorosie pale wiki ya ruro bona se budget yega nande gana kwandra sendisi TV none pale korosiwa iguchikoba standard iriguru ekogera tintagetinga kiro mwaka yarosiwa tintagetinga kiro mwaka yarosiwa kega na chakira bona bano chipare yega yagetiongo nero ekwanda timani itale goiteka twagamba ne team ya staff training batanko nyira bali maintenance for 5 years babe kumuchanga mbatigaliti yake bachobeka makarabati igo ntutagetinga twarosirero ande mambi twirana no ko stadia marieta na go turutumba gose go salia chibasa cyo mwana inchi tigatorosi onye ne kilomita 10 ntorosi chahe nyinge ngabageni na habange era mali babusa agi bakoroke yabare rosi chahe abantu bakunyura ambane batenga twanyure chahe eme chande goche haba kiri kenyoro ngetegete kegokiwe utatiga twagambire n'abantu bebe torosi bike lakini bibe kwerendeli kwamete nyantogo tubwate obisiali kwagacho kwamete wikanye kole ordinero wikanye kole pinte bibia chage tukurumaga nabeshimiwa baito ntoigwana beshimiwa basikwe naenda abantu bagambire bawe masikani tubato mushimiwa kansara nyangau tubato mukansara nyantali tubate na ikerwache chitukuru bukansara gocho member wa county assembly tubato mushimiwa Tomo Ngudi na ndi tubate mushimiwa Charles Chan chacha ekogera twesintu atebamo abana bagambi bagambiru bawe masikani yabo na ndi tubwatirane koranga ibero na kiegosuka ntubwata abandi bonse twaboltina buchikura ntubwata abasemi kirase ekiagera ibeno tari ya Steve Arika ibeno ni yeito twins ngonya koratare nabana baito basomete kurubeno bari chikasi yawao ngakitoko balentamu nande ibeno gere was ondo tete gokora magenda randons jitimbwati tisate bwati nkorunga tigaiche tubwatirane asogokonya abantu baibeno ebyo sana Steve kartuganda echiro nere ali ya mona etalinganyora na boya gaito kintereti bagano ne chogora mbaliko nchabe kirubia chichiro jo nyanga kyojibege tali no chicho ntogendete gukora kana tenga ngukora tole binte bikwamete kegera buna bono ali buna bono nyantrogo bagajete cho kurusiko korra nganki etara ikorirwe kolegas bakaga jo go flash
bagasieke mirangu buya mbale ma septic tank Okay. lakini wanawake rogo eta mwananchi wako wonga ki chicho kujerete igitari kuigolerwa because ogotenenia wecho kule rahisi kubakorose septic tank bona lakini mwananchi eroka waita atara ikurwa kora bona necho ochikora tore septic tank yaga chiru nabangina nabagaka nabana bagoche chiro banyole ase bakogenda kiagera tukunyara ko control nature togotebi omong'ina oche echiro ng'a bono ayeremereri ogende mwago marogoba togotemuga kojire echiro remereri ogende mwago marogoba igo nintu buna bono abarai tochorire oborwaire buna obu toroche toborigerie eriogo ntonya goteba ng'oyo orengo nero korete iga eriogo rikorigigwa kero omogambi oyo ogambire okorire oikiriga nenche nkogamba nde ase ngoiki nondabwatere kero geke tari gia tata tari kia mama ogoteba ng'a tari gia family kero kia mwananchi agokoenga kio mokorere gasi nekero kwaroro agochachi naende otigerie tari giote ng'aki nyarebe kerarenge narenge kiagera obuya obobe bw'omogambi orengo igo tokobogenderera mang'ana yokurusani magoso taiyo bono inchendo nara kurukuna giresi basuite kubona mbore mheshimiwa embure nyingi ajakiri gotu nechi goteneni bokorari boboro switch ba kana nembure gotu Steve ne radiri ni gose ye kogera embure orongo teneniere because na bono mheshimiwa chana ngolo siaringe pareri yakabos bakamatieri ne nando bakongubare ngalia natemete konyera osonyi mbere yare gotu omoro munko bekwere tatu kiganyika mukake kyagara buno moro nande mbulite nande gosere nande kerbono riri mbule gutube ko muchanga erore ri goita nalo muchanga uri kokoba amaraba igo embura ngwa factory na kike na intu na ri assembly twatebire nga budget yaro su mapema egere bintu mbikogenda ng'ora bakekere mbura yachigocha onye kunyalikana chipara gochaka January ngakeri omugaso February chipara charosugwa chinga mapema chinga kicho bia sana Soliana Ondara odana well done mheshimiwa anasema kwamba asante sana anakupongeza mheshimiwa Lucas Ongoli kurwa bonya mehuru omosocho odana mbiamono honorable Steve asiga singia ogenderete okorera abantu baibeno koranje semia ba MC bande babwatirane batokorere amagendero bona gwakorire buo aye no muntu bwa magendero nyasaye akomentere ogenderere tiga mwanse kiro mwe MC nagendete gukora sobo Singing Jonache studio on this TV. You to mean a thing I jenga kolete bikone. Wetani ave MC bande. Ari asemburi. Ave MC barba cholo jinto de sato. Abande ba cholo tukabiri. Nchemboro na cholo. Odora garo bikone. Igoni nchembwenerete. Obuli omwe MC oyo cholo tukatato. Nkieka kolide. Mbale ba okole bintu batari kuocha studio. Lakini bagenderete. Igo nencharia gosoma ndi gwetera abandi lakini ari gedana ene swabeti kimaendeleo yona no ne mauna ne teko matenga bono mna gari ya assembly kero mu MC buna bono kwambole mane chipara mu MC na role in charge mangana itinya gitari mu MC na role in charge amangana ye agriculture kira omu MC na bwate section yali in charge bono nenchi no kogenda kubasa uika tokole gasiamo tubwatera namo kiro muntu amanye gokorage amayo skuji Steve Gardo endete asinde kadonto kimyokaiga nkora dorena no narete koreta abantam ani jena ya chaibinari getigo sinyanturago abantu twarachari mero berikyo begete bono yogo toreta manande apart from yobete bara irigo toreta amarinde twararana mero berikyo begete twaramyoka ne chingari ari mero berikyo begete bibiri no nyasaga tanga na kiru buya abantawamo bamenyetamo baiwane noko lentamo
wikat na kinatanga wikato bwaterane okolenta amo na kiki kusikabara ibali babeiro twagamba no na bagamba bali bagambire assistant chief buna muhimu tuwate shem tuwate na mugaka nyamwamu na ndi tuwate na senior chief na range site ya mukonye abwene na ndi tuwate na senior chief onde Omanga Christopher egere mugaka orwalte mugaka Masese babero mugambi abatu tenga tiango to chamo no inaba abaiga balitayire nabagambi kero mwemsie tali kulitaya na bakurati moka nanda chache na kitukunya kubwaterana togendi ibeno yeite kogera taliyane na kitokora balimu balitayite abanyagitali balitayite uchusi eli yabo kero kulitaya kurwegasi igoba ngombora alitaya na kitogo chamo tubwaterane kiagera usiate tenga gitenga sangira ngondi kusenga kieli saga nchebwe katimbu ativo ngonda nyale ko konya bantu bibeno oyale ntobwa eboke oyeboke egera togendere kiagera buna bana nimbangete December ngocha tore twakora chigosori tarehe na stanya ntrago kominyo ko kuchingoli na kwarukia bana balia abataka bataranyara kwarukibuna abayiboli babo ne chigosori na chikoraba litukolende eli motogo tenga aso mwaka kiara nandi nintagete magane kali chatunya kole nyantrogo ningenda na promise tinga gweka nyantrogo be tourist attraction ntebi ningenda na inde ningenda ko banga tarehe 14 mutinyi November neli tukoligo serekewa ensengima y'abantu bali babwate oburwere bw'esukali na high blood pressure tokonyeroka amanyinga waka igore na maruirande ntengite abantu bonse baichamo ngente kurobeli anda abantu barwariwe abantu baewa mariogo abantu bapiemwe ekogera narogambere abantu ekera barwarite mukoiwana amara makon gwikatoliginga nchiraki abantu baite bagwikerwa ekero kando na michezo na nini na wale warwarite tubashugurikire igoli tuke ninye genete korose mirobeli ebenyantro kando nayo mutenyo yo taraera na rosiri list tare moja yangiri tukolio go serekea digo tare moja October tare moja October ne tukolio le ward yo go serekea abagotu aged people kando nayo na keke twasukuma bali balo ba 70 years na serikali kabale chesta baka nwe chibesa na kolete Mother's Day na Father's Day group nere na tigete ngocha kokolere party day onde bwensi ore ward yebe no ohitanire 90 years na bangiro mutinyo taraera ninkabwate a party day wa appreciate ni ndangere baga kababiri batatu kuruchigwa chisiko na baga kabane mbaro nare ole na kyogoro wate 107 years okotera bakekanisa Israel like Israel we katubarangeri batatebinga ninki sirinerie omo chief nare kyana kurunyari bali masaba ole 96 years okogendie gali mbakara okogolenga seti you might ni muganinda muganone abaga kabuna baiche batatebinga mbobisiki baikire 90 years na koro kyanga mugaka ole 90 years abande bako bairanga tabwati kendala konya yo kana abande baje babarokana na barogi ngakyamenyire mono iga ate ungu mugako yo goike myakeye na masikani na bako gosesenia gosena bako koragereria torolenga ngakibaikire kabo ko ni courage na baibuli bali bwata baibuli balinda baibuli babo baike emyake. Now then morning mheshimiwa anafanya kazi nzuri sana but sisi hapa Kiamwasi hatuna MCA
cause hata roads are West Peter. So congrats. Then oyombeti. Then baramba bwati mwemuzie. Ine SMS yatumire lakini ngwa then mbabwati. Kilo muntu nabwate nande mwemuzie kia mwasi ningoro. Akia mwasi kete Gitu Central. Gitu Central yonde Duke. Abugara ngainereri asingenjo Duke ne round ya kabera acholire. Igo na akorete amagenderero imyaka yetano imitangani akamentu yende etano kando ne para binte bituri ko birigiriye para yoka ina da njiri gweteka nabo konyoranga ninga kigo ikanga cyane njiri gweteka igo na charosi kera nera se budget yae chipara nchiro igo na bongo tanga mushimo lingo korale ne burufu bwatenga korande gochorwe round ya kabere igongwa certified abantu abo kugambira ngaki no genderete igo mushime na enderete ni metenga magendera gwikakole biasano manjumuri neno ndis TV bansumusi nene karotora sekinga sekerigia siasa na magana toro mheshimiwa Honorable Steve alika kurwase wodi yeibeno atora kabisa mirobeli abegeta se wodi yo no bokorea se county kiseka tori tuchi kunya gukora iga ekiagera na othina Steve nero renge chief guest itase mambi ya rero anene karoto mete erongete nengo siortore mete na rabera ngemeti nyita to iga inje kana Joshua lero mbade ana ge ghost anengo chale bono naye nande uko toko mwali ni pamoja lakini baada karongwe timu ende kwenye kuyariga ni alia sense mediende ye studio haron this TV no molise cho ashukuru alio dio Rosia SDN kwane lio mugambi emerimo ya embuyere mombore bya mono magaikire mombore inaki aro bereti ebara ya etaracha rio Roisi goika friends pale nkyonyero bereti mheshimiwa pale iyo ntwanyira tete no munjini ngare yego eta bwetaracha agende ase mu advocate orora ichikogenda friends na tete pale yige kogenda bono friends ine wodi ngao because bono ntwateba nga acha te tokorosie para era se wodi yabo andi te konya abantu nera se program ntogendrete ko konyabanga pesana igo molise watebwine pale inira se program se emerubindo ngaki orobereti asinyagita asinza binyagitari ende tonyora mariogo abwendete nensemo yebeno ekineke bachenu ndakiri mheshimiwa na gendete merememia munkwaneri kabisa oyinsinte nyaboke nensame nyagitari no mentaba nyagitari bara in charge baibeno bantu bararamika bane bali gocha matkonsi kiagera orase kento kero kindancherane abanyagitari mbaketa nyagitari nko bangatole nande ntubwato muchanda yomo e service board rikolika ndachite tokanyitenenia 2020 tukanyakira chikora balenge members of assembly 371 kulingana n'ebintu bakolere n'ebintu twaetu nabandi kanyinga chaede tukabatenenia egere committee nyechoro lakini abarabwo bune right yabo kimwanya bantu bakagenda koti babu wetu ikina mara moja ande bakana chabiri tukanyete kinikie koera tore na kia banyagitari ba komentwa kuchichinya gitari igote minute ngoba kwala ribotenene na se budget ya mariogo ntu amenta se budget yiga amariogo aguru amange aikitinya gitari mugaba na simbarati ento twanete ko bwaterana amariogo ayikirinya gitari nkiya kurendwa ayande tachi kuruwaria kubwenia abantu batarwariti Ebiasane gonye kitana jino roberetie Steve Katori dijokora mugabana we county ya Kisii nere Paul Simbarati litukuliangyo na robereti go chiwa address nation assembly wa Kisii county kia wetera Kisii assembly na toko mayangia kwana ngintu kieto semerati korwa se ensemo yo korwa sensemo eyo osengwana yomurai we county ya Kisii Simbarati Masanko welcome mkiara na assembly tagocha mugaba na Simbarati karibu address ya se assembly na address ya ba kusibonsi ni chumura gosaba Kisii county
igara kwanire iguru ya magenderero kiagara buna bana chusin kwarra bande bagoteba mangana ire chipara chikontakta chiakeire kwaranto ai ntwa muburia terina genderete korranga nekichipara chikorosubuya na kichikontakta chianka chigo benefit nekitoko bwaterana mabirirande nalinga bantu harusiwe beiroli okutira abantu eri berana rigenda tutindia abantu amabolia bantu mbarabutwa tatiga umbuya bawakerio gikyara ni nabera abe process yo kubutwa uya bawakerio na bera abe process yo kubutwa ekogera kama alipo ekogera abantu batenigwe musahara abantu mbaro batachite kubarwa natutebinga andi batanya gocha obisi nekero omonto bona konyakonyora omusahara amenyeteka bono nari n'abageni bacha bakatenga omusahara otenenire n'enchera y'okumanya ng'aye konya otacha kayo gokorera egasi abande mbaro babaretwe nandi kwanyondete ng'amarieta abo naro atarabutu n'enchera egento gekorigererigwa konya kayo gokora egasi swabaisanchiro andi abantu bonsi bairane yekogera nonyi mwao ekerestimo kunyore gucha igoro nkora alimi ore main switch kwa mwechirani wono njogete gose girimete gose jirani na maana oko yora nerimete kwa bagatabeti umurerone igo no bogambi na kurigereri ng'anaki na gitotenga kenti ke korwango kegera naba barikire babate chironi babachibabiri bakorenda egereke ng'aki nguyo kuri chibesa atabwene ati koria gusini nguyo ori ni rwe right ya bwente kuri umusara oteneniwe igo aitingi keretwa muboli nabagambi nabatotebinga igo mambi to semera ti nkwana ya na bera be nkwana yo semelia ase county kisi na kubege merobeli mia ase county kisi kana jina alika meren atena keep up the good work mheshimiwa kana wate sana mwina akana alika meren atena keep up the good work mheshimiwa anapongeza na egasio koronengia mati stibu anabara betorora kini abantu mbaroche bini mirimo koronemia mete dilingwa dedina topo ya lorore Nino jagana antena honorable Stibu alika MC bino award scorecard for 1 year. Nali geta devana tianda kisoma ikiara ne rotuma in betin soma rende ameta na bora nyoto jimaita otena true adona I aspired a mid-million IC club at Nyamawa SCDA secondary ngwaga era binjaga chirora ekonya bana construction Leo Kindo Road elinda ngeni na bogonte Steve constructed Mosojo Road constructed gate Tiongo Timani Road. In health sector, he has organized various forums in partnership with the Darajambili Youths, Frontiers, Oasis Hospital, Hema Hospital, KTRH, Nairobi Lions Club, and several Ibeno ward residents have received free medical service. Ibeno Baranya already Obobweni Aliam. Through Duma Center, Mheshimiwa has created the officers who have inquired about Duma Center, Pakakonya, Antonio certificate, Evande, Okabaikeri, service ka. Sponsoring all Rastia KCSE, KCP scandals with geometrical sets into Aquana, kwa kina Stibu na abaliba atakira konyora, obakonya konyora, ega CST zina bonda kuri kwa abakonya. Sama Beyonce. Hosting national events like World AIDS Day, Mother's Day, Father's Day, World Environment Day, and World Disabled People Day. Sponsoring for high school students for free education. Constructing Nyantrago borehole and it's full operating. You can see making on the Yure donating 3 dry bed at Nyamanengo, Nyamagwande Ibeno Hospital worth 2.5 million. Ibeno ward is safe place and it is a benchmarking ward. Nabago Tebayo. Ambiamo nero nyarikire media gokoro yose. Timaiti, tingo mose media gokora. Kera tingo nje na tebiwa na nden roji na mbirebo. Abantu batere mbirebo ikiara mbwango sana kumanya kero getario. Ewa. Ikasime ngere operation. Ando bandu kunye kendo rosti. Kaduri tunya gokora iga korwe timu iriba wantinga kibero beretie kaduri kote state. Ebisimanta kere gokunya. Una bono gesere. Getun keri kya gesere.
atenga gesere achencha iberia na iberia achencha gesere getikeri kya getuno kya gesere nke bwate historic no aba gusiba gatumire no nelibina embra yatu mbabwati mache bakogenda satambe kuchikuja mache mtu agamba n'abanyene kurwaria bakongoswa no itwale kuboli chikura komo twakuboli chikura komo bancha gusalenda obulemu gusalenda obulemu obu egere bali mirugesima ngisima ngo jago kunyugero jitari chindoto gesima gegaragi kere mwali goitera mushimi gobocha na batikero ganja abantu bagaigentu bachandiketeneke ngotema ndorenga gesima ngo Nyongoro Primary School has no bring feed, it is in bad shape. Please assist Jeko Mosera de bana egeti kiki school te bwati egeti lakini no mheshimiwa na boko bakonya ekerina has no bring field, it's in a bad shape. No alientwa kero lakini ekerina bad shape nindi question mheshimiwa Chanda ile pale kolemo yekogera egere mora bali dia kolemu omorwe geti karosigwe kiagera na inde nyankoro wanza kando negeti ne para na batebya nero goche school bagambe n'abantu bari bagatugoche nchera basukani egere noromba rosali barosigeti echigoche school ne para uche pia sana Dorothy Kwamboka good work mheshimiwa keep it up. Dorothy anasema kwamba ameweka hivi mheshimiwa begete yote ane ngundi kabisa honorable Steve alika na someyo tumerena ndeto kuminyoka bange sari bibitu byari ndoje timu endete kwenye kuyarika ni alia bia sana Joshua yoni maete nanto endete kuyarika lakini ndanda someje semesi birisa tokaiga please volume murai igeka ki toraganye amagendro in terms of budget kwanza on service board inarudi lini adarende na ebintu mbire bitenene sari service board ye etayo mheshimiwa no ebintu embitenene lakini ntogoteba 90% mbigende tegokora bintu bitenene is 1 to 9 or to 5 igo ntogotamira nga service board te ibintu bitenene ya ibintu bitenene no kolikwa na eyo na beko bekogera ikina ngaite no mutienyo yiga bueno igon kona chukere kyara kere ruling yere igono mutienyo biasana Brighton na gokire sana no murai Steve omuntu bw'abantu bonsi omurai omuya nyasaye akorwa oyo ntaliki korwa nyango subo basi boge tauri adena Steve ni mtu mzuri sana. Morning, naitwa Amos, nimewasalimia nyote hapo studio na mheshimiwa. Uliza mheshimiwa, kuna barabara ya Litumbe Lionsocho Chirichiro School amepanga aje na mheshimiwa Osoro alitoa hizo pesa zilienda wapi? Adena mheshimiwa Osoro alitoa 10 million nikaichia je timendije no jimaito mheshimiwa ne pale yao tena ya Litumbe Lionsocho Chirichiro ngakyonye Roberti para ya nagendo kerna ire tangiaria Chirichiro Primary School to cross county government no governor Simbarat na ba promising pare rinkobere Lionsocho eche school chigosoka ibeno nandi nere mo yabo ekuchakorosi ku standard ingia ye para eli nera se pachet nande netiri ira se tendering process amangi chiatangase tu ase cassette no erimi yeah igone robereiri Steve karonda tujigokora kereti mwire konde ne tayara kama jumuri on Steve ogenda gwe ali kabisa eko host yani wete no bere tayari bono rende nkore ngochare gochaga ekarongo jakote balia system kerongo ira na Steve sinda kubona abantu bande konto ebimonyo kote abali skana gastira kono nkisi count korenga naye roje gasine kote use bad na umheshimiwa ekero kwana kya ndo bande skaba tena bado bagageno gyo koru mwako yo maitora ali astwaling na mane na kiki kire ward kire constituency chibaganire
yekogera noni njitimati osengo korande n'abantu bagoteba igo tinkoe gugasi nari jagi kwebekera magisi bono igo no kubagara ngaki abagoteba nki yakoriru ngiki yakoriru n'abagoteba tirakoru nki tirakoru yekogera kiro muntu ntwateira akagondo asokolema bono gabu no kurenda ngiki abantu bagotebe kogera kristo konte ngantu batebire na akorire ari watebire abantu batebire azitira akorwa no bono kisi count general power sinchiro buna gabu no mugabano gwente gukwanira simbarati guse deputy governor ngagi nabaire mandate yokukwana on behalf ya ye county yekogera Robert Monda nere deputy governor na simba nere governor baire responsibility yogotenere county na senator nere onyonka responsibility yoko checking ikagenda ase county ne women rep dori zidonya na women rep nei wono inche gongere egwode korukunga ibedo gwode Viesana tinda maana ngaki ba konte kurwabunko angwa Steve akwane amangana yo mari go singo jabu tume gukora ustia mwa kole tume kwanda se program hii Steve karuwa sembo abo mwere kuto gukora umurobiri wensa kiasi mambia boniga tume kora sense mwende ya abene Viesana na odi medina ijibu guest ito asema mbia boniga na ndengu wagrambia mono mete ko Nairobi mpaka tare na waro ko biro shapana otena digana njenda ndara ke kya mete ko ruhedro na usirio bad na wewe kene ntu abwede by the way no no kobwa no mo piro age tu bagete standard ye igoro age como standard ye ko gara no abana baito Ikaro sembo abo mwer Steve na ndo bate bina bantu bono ibino tu ko benchmarking. Yes, na promise tinga ibeno nebe mebo asogo chago kora benchmarking nande igotunta gite tobwaterane udebwensi no tabo mu byaro ibeno no tabo mugambi umwe MC go somo jumbe ekerengere likiri bwatekia ekerengere likiri turanyale go bwaterana tigato nyale go konyeka na ndi comment na yabasai Nairobi amangana ya youth fund tokamitana babisa bona basana bako batano barosi gurubu bali bayi wanaine banyole roni begendere igo bono kiombe nkirigo chikobanga mole 20 mole 15 igo nate basai bebe kama batano banyole certificate na bako konyeka bono mangana linga kwekamo be 20 50 aita kayo igo nkubatenga tikatobwaterane gente kitari ye family nchego ncholi ntenenere aso okolenta bantamo na kubwatira na kimagendero nae kuburi chikura utagitigo chikuburia ibeno tinta itigo tangonde inchu taikende yonsi intamagendera lya kora kolera bana inchi tobwatira na kyagera ngakite yonda gukani nga tigakokora kendi yonsi ibeno kiriyo chingira kora naba basomere siko tigatobwaterane ningendete kubaligia no bali jinsi cha maiko twajakira na kugamba tore na kitogo partner tororenga ibeno yete yagenderere yabire yemo boya iko chakokorerwa benchmarking na ndengo tebya abantu nande baibeno basaba mangana esora ntwakora mukutano yo mu bobas chache na bobas poitangare na abantu baibeno torenga onye kunyalekana tanyana ndaga project kariya yakake kere se process yoko kinia sekera konyoranga inyumba osase development tayo bantu bagaje tichinyumba chiago tiri chitanja ko kombo Viesana Steve ngate na teto korra wa singi jibir meta Steve karo wajira ngo takatwaira jina nyingira kindende sali ye bira meta dana Steve no mugambi monto ito nano meta Steve ndi Steve neri yao oyo nero mugambi bwa bantu kibita mwishimiwa abo
kabisa na bago mentimetikira batari kuboria maswali usini go kwarto gakora na mashabiki yetu ngo de mashabiki yetu andi mashabiki onsini jumura no turamotiga tubwaterane na ndingiriri bagiriga ne shabiki disinya monyimbo nagi nere motebi mugako tugeria ngoma sacha ngoma na raide pole kurugetara Angeliseti yange korwa Juma tutkengere nera no te pole na bantu na bange basirite binyoro bonse kutumura no kubatebinga pole deto korra asere rekero mheshimiwa were no ari medina ka koruna Nairobi ocha ore ngo mubiro shaban era balende na aranga na betaje ga daikende onsion tagete Britain dangeri na pongoche kogera bono gutrochine mangane ya bananchi ni nchire yemo yo ikera bananchi na kosemani pia sana mwanjumare na ndi Steve wansubuze tukorabo twarenge na uno le positive ali ka korwa se wodi yebino otebire na ali agenda takubeka matumira na mambia asa assembly na wakale karo mugavana agari kwa address e county arali abege mbia bono Steve asokonya arali baga gocha se studio na ndangi kande na ndi Steve wansubo mugusi umete na ye bichi guest yeto kyara na otebina yo stingo jere ghost ya nengo jale uturgo torasuka bado ibirebyo tubwate bike gono ore turi kogenda te whatever ndisi TV nkatole wanga ngusuka goshia Josh gazi gwago Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Nyabeta Ogaka Ngasa merite mambiki gona. Wana kyote tora angeli unayo maiko. kyo muntu akamurito musachoe kera ritukorie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 cia butuko butuko buga kitindi korara chisimia gwitiro mugakobanda Nyabeta omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley come to fulani Deno Junior mama abangi na ruteke iriato abakaka korabu ke bichuria
ganyete bona karigocha takonya gwecithia magora jeni njuriuka na ndera nyore ng'athurite nyarika guciuka tonye twitaini tokembaini tiga twekoroma kinya buge twanchaini tonye tamenyete njara tiga tumong'aini tosende bitura buge ng'etoresaini ndetanga mabere ni kirandi sonongora kabisa bakarusha matombi tangiria barebi na barandi ndero togotenga mbakekema mbikema mbi abangi narutekeiririato abakaka korabuge bichuria lero neritukoria mogoko tochichamo intubu negetengana totera sobwa motogotenga karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni ero kurati gerungoli tonyenyere tonya na kamboli abageni obaikire neroli aroto tango kurwa ikoli kende tuka mwasabeti moreta jisota nekereti edijai naye bekereti omogeni na bwate sekereti sukawo chango toratenga toratuma ke toranyegeria torayunga ke toramieria tonja sobwa motorachenga abangi narutekeiririato abakaka korabuge bichuria lero neritukoria mogoko tochichamo intubu negetengana totera sobwa motogotenga karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni omogeni togakinaye twaganite yani kurugoroga kinaye twaganite sabakende kyonsikiria yutagite inde kurwa butuko bange buna tumanyite toromogeni oito buna metete kura murusire bigicha buna segete yani tore yanga yokera kabegete ora buke buna mbaradiso amenyete nguriero kobise ndagira gochorosane meribagera koragira ayewe sikomogeni kiagera ebibionse bigokore kanerogera abangi narutekeiririato abakaka korabuge bichuria lero neritukoria mogoko tochichamo intubu negetengana totera sobwa motogotenga sobwa motorachenga abangi narutekeiririato abakaka korabuge bichuria lero neritukoria mogoko tochichamo intubu negetengana totera sobwa motogotenga karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni karibu omogeni omogeni togakinaye twaganite yani kurugoroga kinaye twaganite sabakende kyonsikiria yutagite inde kurwa butuko bange buna tumanyite toromogeni oito buna mesete kura murusire bigicha buna segete yani tore yanga yokera kabegete ora buke buna mbaradiso amenyete nguriero kobise ndagira gochorosane meribagera koragira ayewe sikomogeni kiagera ebibionse bigokore kanerogera abangi narutekeiririato abakaka korabuge bichuria lero neritukoria mogoko tochichamo intubu negetengana totera sobwa motogotenga karibu omogeni karibu omogeni Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Ningoyogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya Mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Enyumba yatyo kabuya Lero litukorio mogoko tema moike Etamabere nebirandi omogeni akumunte Ore nanguru motome Bikaria tonge Ruze birenge no motwe tige nyameye Kaingocho momurogo tenga Kaingocho nyaroke watenga Kaingocho momurogo tenga DZTV Kaingocho nyaroke watenga Bande batengia magoro
mareko bane batengia magoro bane batengia mareko yogerire nyumba yatyo kabuya ningoyogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya emwezi mokagocha otengerivina momente na masasi edio telima emwezi mokagocha totengerivina momente na masasi edio telima pero narengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa chimbasa kolia mara pero narengo mwana ove inkaniwa baba inkaniwa chimbasa kolia mara kolia mara ove nintamuwe baba kolia mara ove nintamuwe kolia mara ove nintamuwe baba kolia mara ove nintamuwe ngoyogerire nyumba yatyo kabuya ngoyogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya mogeni ogerire nyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya enyumba yatyo kabuya kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro kebatenga kaingo chomo murogo tenga kaingo chenyaro kegotenga bane batengia magoro bane batengia mareko bane batengia magoro bane batengia mareko emwezi mokagocha totengerivina momente na masasi edio telima emwezi mokagocha totengerivina DZTV Arabyaba bagoteba rero tingonyo nturi Arabyaba bagoteba rero tingonyo musori Arabyaba bagoteba rero tingonyo nturi Arabyaba bagoteba rero tingonyo musori Omuze ngitangora tenga ngora ngora Omuze ngitangora tenga ngora ngora Zabatize turezi tenga ngora ngora Zabatize turezi tenga ngora ngora Uncle Styles Pansango Onye kubwate omogoko tenga torore Onye kubwate omogoko tenga torore Onye kubwate omogoko tinero kugurunze Onye kubwate omogoko nyegeria mariko Egento bunendagira taligento kolina mundo Egento bunendagira taligento kolina mundo Onda mugeri egejuya onda mitegeri yato Onda mugeri egejuya onda mitegeri yato Omoise Wow, karibu sana mwancho murigere yawe getaseni kyandizi TV nabatinga nabunda nyora somoro berwe sakia mana ikire wono ndetsinga kitinde tokole tomugeni ase studio it is your time Brighton teto chorenga asaba swati abanati nabarabu babere gaiga atatabinga na ki who is going to be your co-host agerenga tuchake umuroberio yiga okay ndajoro mwaoren okorushishiri ngitiri mukomyo watiga igorobeiga Namaite bono ginta maite mwante beti ngoga bona botokona chase ngenzo nimete Nikinze by the way by the way it's nice okonyora eco-host elinda kumbwatise ekiaramne umanyete umurobirio bwensakia n'umurobiria umurobiryo ogosiora lituko nabo kulirosa kigima igo tokonyora bo in the morning lituko ligima liasarikire obono tete kwa chinga kiechi sengenjo mwishimiwa na nari bwango soka ruchi zigete elinde ogende busyo na tagete
mheshimiwa Skucharia na Brighton orare na kiwakora watoe co-host igo watoe mugeni toshereke igo sawa bono tukubarire tuguchakira kuru 10 igo tirimboka timeti no roimo achorire lakini mora na kimokora aino mheshimiwa moto mugeni mogachoro mungao fine shiringi muko mimogatigaga iganya Brighton tarigo twa the right co-host asomoroberio bwensakia tunamaziki toko mwato mabekera gotera togotebanga congratulations asege chonga na meto mundu guchikokora neregasi okay tokairi bagario kogesia asa ubabere norui oroche ore the right person goes no yo guchikokora nere ensakia guchakira okay the producer ya Nepal apo gatera Brighton yakonyora chinga kichingongu agerenga atoe co-host yo murobero wensakia guchakira ritukoria Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 goika chinsa 3 cia ekemambi Yogoria moyo no wachani boria bekene Arero tu batomogo kone nyangi ya bene Umuro monya kini chinguru bune sebene Naroke mese tura bugene nkenene Ogerira bagaka bagotenga Abanyina bakoyunga Ogerira basae bagotuma Abana bakomiero Ogerira bagaka bagotenga Abanyina bakoyunga Ogerira basae bagotuma Abana bakomiero Nyamasegere, masegere yunga masegere Nyamasegere, masegere yunga masegere Nyamasegere, masegere yunga masegere Nyamasegere, masegere yunga masegere Egani nyangiane ayo moamate egani nyangiane ayo mosani ngokere ragero yote siberi ongereri ngokere ragero yote ngere oheka totume obari waba bakeande tachoke mechando totende mamare mari tati agotenga like this tatare mari tati agotenga like that chianti chire mari tati chigotenga like this abasani mari tati bagotenga like that bagotenga like this like that bagotenga like this like that Brighton yotoiro mo eco-host yane yo moroberi weke bembeli wana it's high time you only have one choice tobwa the choice yende wana unveil the remaining co-host haifanyi hivyo congratulations lakini Brighton ungefanya pole hivi Miyake Yuma, thank you so much. Before we continue, tuariganio mugeni gaiga atatebinga kiakorokwa na you're welcome to Ensakia program. Biamona sana, take the mic, tell us your name, tumayo pull up muziki. Biamona mwancho morigiria boigeta Seni Candizi TV. Abami ntokoreketa Seni Candizi TV bakupata na Petronila omo tenenerio ito yani abandi bonsto kubwatana biamono asoko ngari gani nchira mwangi ganiri biamono kegima nabono amarieta nenkuru kwa Dorcas kemuma ninche mugo chukobana inche ase umuro gwensakia nere uyo minto Brighton ndo chukobwatira na mono eriko kumanya kogosemia nabo igo kogoburudisha yani entertainment aina ramangana atato yengenjo kegima togo chigo koba togo koretera kera rituko korwa rituko rya Jumatatu goika rituko rya Ijumaa chinsa njirasuka ngochakera chinsa 12 chike mambia weka chinsa 3 cha mambia. Okay, biamana sana ntaite otabiranga mangana entertainment naroro wantu taito tolega komiari kabisa producer ane pull up kabisa ayana tokoira na Steve Arika na Brighton watamwambia kitu wakimkaribisha kwa show. Thank you so much producer pull up.
Ndizi TV. Easy. Okay, imbia wana kigima twariganio mogeni kigima omogeni oitoga igomonera bweri tuko ariganio mogeni onde elinde togendera buti microphone ya ombiere mheshimiwa Steve Arika arigani ngomogeni kabisa gocha somoro buri bweke umbu ya ombiere Bwana mogeni kwa vero mwenyeji akwariganira gocha muroberio Ndizi TV asensa akia Asante. nande umanyimbali barenga babigite standard igoro omente nguba itani asengenjo tinte tongera abantu ibe no bosoku ngenche na korente ta negasi megoro gara gate ka tikite iyo ibe no ka abantu agocha benchmarking na abantu tikabaye Ndizi TV inki wakorire Amaina kabisa na ngochi gukurira ngati ngochi gukuyiria oika nyimukireri iguru wetania gwasi mubite kerengo ikiagera shere ya lero nje neunga Brighton ndakanga Brighton muswati ndakomenta gachore agire na gokire na management asoko welcome in new style na inde uchusi yawe yonse bagotenga uchusi kerenge onyibeke gaiga egera station nyekwanya nyolere 10 orange achire 15 to 20 lakini ndo konyora nga ukweri ngichimaiga igore ntu watoiro bosokoro che management yonse no ere gaiga tali boss ba konyore welcome ekwanyora ono I'm so grateful.
Mbia wana Brighton na kwa mangana be. Bia sana mate Joshunero kuige kama ikali mara kumajanera tere kaidri. Nasema mbia wana ya sumurubili wensakia. Tonyole chinga chinde chindonge tokunyara ko tukumira na asembeo. Na ver gingo sukumensakia kama na Brighton. Gingo bagingo na como rengani kurwari moino. Oitire bweka igo njiko tema kumukwana kurugali gesenga tuarenga na bwatu yo kumukwanira. Paka mna yekiri tukulia lero iga. Anyorire agochikonyoro mogeni okabaga kumugwatsi kuchakira litukulia mambe butambe mogendera kuligereria murubiri obwensa kikire mambi kuchakira litukulia chuma mpaka litukulia chuma tatu mpaka litukulia chuma mbia mano abia sana mwanju Mario Steve ono engakiri twaga na yekire mbeona sasa sakie kama complete na maigatatu Joshua Uta Dorcas na Brighton wana kuchakira litukulia ngire litukulia Jumanne tutakuwa ndani ya nyumba tumechacha ndani ya nyumba kuanzia saa 11 saa 12 paka saa metubedi na chakira usikikinza kujimaga kesa yoma wako lakini ndi maambia atumirane asumurubiri bwensa kia Steve asante sana Steve na rurenge jibu guest by the way ametoka Nairobi yonani kumubiro sabana wakishiri no jire ndi Steve wana nyanje by the way asante sana Steve na management yon spingo ya grambia mona ikromu ariganilio mogeni one insaki ya very complete maigatato na arawo jikwane kwenye insaki kuri tugeje matatu bakari tukule chuma ya bwenere kabisa nindo je bale imeyumuroberi kabisa na role babu Mukongo amesema ya kwamba ukweli amekubali na amesema ya kwamba Saron Tita amesema ya kwamba this is great amesema ya kwamba mambo makubwa sana don't magusio bokano amesema Steve alikambia mono mheshimiwa umechiambo sana atebire adere gaiga na arawo tena konda dungwesi no moita tena tuakori ndekia wasiri mkuu amesema ya kwamba kila kitu iko sawa tena ngwana mheshimiwa tari rais yura nyara mheshimiwa ale kati ya abantu boyo mheshimiwa watu wamekubali wamesema asante sana mbia mwana mwanjumuria tiangolera abo utarakora toro kyangu bana mocho kolega ambia sana mwanjumuria radio distribution within a Steve alika na rurenge chief guest athena bono wika tutigire message tore na kituko chiko yaka kujakari tukeje matatu gari tukuri chuma mwanjumuria radio distribution chike chino to kwaliga ni bene osoi meyo muroberi bwensa kianene karbono twabeira maiga tatu nyora Joshua Uta na Rasensa Media studio kwene kuna mali guneji bichago jeira senjera ya bene jetimbo adimange ndakwane kianire no mugoko manene sana karibu sana Dorcas. Asante sana uyu mtu Brighton asokongari gania na kongari bagiriga osangana nenche na wancha na kowera nenche asomoro bwensa kya ntochuko watu osanga amanga gendreti meyense ya Kenya amanga se county ya Gusii na boiga se ward ya Kisii Central gose no nyene chigodi chitwetana ine mbiya mono ntobaito gusanga tukumanye nawe no mogoko monena asoko ngarigani enchira mwakorire moyego yo nakagirete mbiya mone management ito yonsi asoko arigania aikegenyeke kyabiri biya mono kote bambiya mono na ntochikoba tokwarendera mungana mangi mono tochikwa manya igoto osuka yo mwancho murigire to basa gusuka to agendande ndizi TV gwansomo gusi ogwansombo no gwachakire kogo suka yabono gwete yi okwendanda gwete yi rubono ase igo igabwabo to kuna remote fende motwe Biasana mwanjumuria wano Steve na wansuma gusi nyora bno no muroberi bwensa kyoko bago cha credit gure chuma tatu mpaka gure chuma Joshua Uta nero ko Basensa Media studio ne kuna mali wine chibi chago cheira senjera ya bene igobono go chakira mambo itakuwa kali sana sitakuwa mimi peke yangu nimekuwa nikishika kaseti la Standard The Nation publication tapea mwenyewe kesho sibanduge ndio Steve wansuma sto wakarambia mone kero kwa beire meyo muroberi ndio jina Betty akoze bana Brighton ko host wako ako sawa kabisa kwa maridadi ndio je bali tuzo SMS we soma sote tukutane kesho imeyensa kiane robo nsumugusi bye bye. Yes, so no more.
Ere konyoro Yesu no mobui. Ere konyoro tata no mobui. Ere konyoro Yesu no mobui. Ere konyoro tata no mobui. Ikanade ikomo sinyanyasa oe byosi tata mutigere onsi. Oe byosi tata nero konyoro. Ikanade ikomo sinyanyasa oe byosi tata mutigere onsi. Oe byosi tata nero konyoro. Ana. Mbiamo sana mwancho murigeria zakaribishe the new co-host egerenga tumanye kugenderera manager. Okay, biamono kigima abarigereria Bandizi TV andosi ase muberete gusiro konkorwa gusiro gima Kenya na boigo ensengima se bali bagotonyora gwetera www.ndizitv.net na bali bagotonyora Facebook Ndizi TV News Digital na boigo bali bagotonyora YouTube mbiamono kigima na tokwa na britangani ange umutimitinye biremegima Brighton oberega akora ensakia bweka kurende boniga nigo anyorire co-host ya gaiga musuba Trisa sekigima mwarorega wakuru kwa Dorcas Kemuma Ondieki mbiamono kigima bono bwatera nagaga muroki none nyombane ndabu kigima studio ndabu kigima igo mbiamono Dorcas twakwariganire tigankokoboko mbiamono kabisa karibu Ndizi TV igo tutagete onye kwanya rumurubiri ukora Brighton ya ikiri mogende mwese muskigoro igo mbiamono kigima asogocha nabo igo ase oko eneke muna bwatisia komento mulero kabisa okay igo mbiamono kwariganire ase Ndizi TV nabo igo ntobwate production manager ito njugo chaka nayo kwanirigana eri murioka murubiri kwa beira amo naintwe ase jinga kichonsi wa naye tiganko microphone ya gwata none kwana lingana erimo tosieke nani atusabire nekito kumuruga mukatista mbiamono mwancho murigeria gwitaseni kia Ndizi TV buna butambe nchengoro kwa Victor Sultano bangito kumira na ya sense melia ya Emanye Jumatatu kulenda litiko ya ronta eteko barigania ase studio cheto chinyamoro chega igantomeseti kabisa on top of yogo tuara Dorcas unamogeni boigo twatware studio cheto chinya igo buna twabere to kubaliere ira guchakira mutionyo kugenderera amangana nigagendete guchinja igo tomo cha kugendera kurigereria Ndizi TV na robwansu mugusi musubati Dorcas karibu sana. Asante na kiringambi ya mona asoko kukaribisha ime ya Ndizi TV. Okay, thank you so much Dorcas mbiamono sana tokukwariania feel at home esere muna twakwarira I know you are going to take it to greater heights njebundo musubati kuruga iga somuroberi weke bemberi ngwatainga karibu sana nimetenga you are going to do your best egerenga kwene kinge getaseni kia Ndizi TV ya chire bosio asenchira yabe no mwancho murigereria tokukwariani kabisa rero magoro basomuroberi bonya beta ko launch story bune producer yane atebirega iga nyabeta ngo chakere chinsaibire cyabano botuko igo bono buna birenge nyomba nendabu chinyambo betu arusinga umugeni ngo chale go make sure nge kiabuse kiongo bekore kabisa egerenga tusibie nyomba asenchira ya bene to you mweshimiwa thank you so much asengenjo yogo chana kwene kinga umoroberio yiga onyare kobago kwene kiwa asenchira ya bene boniga ngwariga ni Joseph Mokogoti egera tobeka sama sabo otebirenga tobeke keregento bosio bwanya sae Mokogoti. Biamono sana mwancho murigeria Ndizi TV egetasende kyo mwanzo bomogusi egetasende ya chire nguma na mbeje mwasegusi na isiko yagusi asego tintagikwera chinga sana buna momanyete butambe Mokogoti Joseph ngakora morobere bwemisa kera Jumapili ojakara chinsa 10 mpaka ense ya moya maragoba asego asenge ncho twachira bona mambia sense moyensakia na kwariga nayo minto Dorcas noyo minto Steve Arika mbuyamona asenge ncho kwa beiro moganito mbuyamona sana yo minto Brighton asenge ncho wakoregasi erengi ya kabisa asege katika tobe kasoma nane asenge ncho nyasaye omonguru nere manyara asireta ya tata elio mwana elio mtakatifu amina mbuyamona tata nyasaye mbuyamona asenge ncho kwa beiro muyachinga kichonsi mbuyamona asenge ncho yemambia ya tata nyasaye twekenerega iga asensakia tokora wanoyo minto Brighton noyo mwabadori kasi yochire asemesa nabo igotata sana noyo minto mweshimiwa na management yonsi ekora wanoyo minto John Kebati buja muna sengenje wakole Bandizi TV buja muna sengenje yabarigere Bandizi TV bonsi buja muna tata sana sengenje ya byonsi na onsi to morembe nobomo chinga kichonsi
nako wa mwana director cheto Anson ya sibata Nyasaye twabekira samokao tosene twensi omwana ndata Nyasaye mwana tuko cha kensa kienyo mwana ko cha kamambia pya mwana sengencho otwanjete tikatobe nairi kinga kichonsi na boigo muna tokosaba babo ito anyare go twikira isara chita sole tokosaba masoge Maria waicho ile nema Mungu nale naye kwanyoliregesio kuba bakungu bonsi na Yesu mwana wende yaonale negesio Maria mtakatifu na Nyasaye tusabire tunabasalia bono na sekere kweto amina aina sabire ase ebyo bikoba ayare shinkoro chabaminto tikaberi boelimo wetera siriteria mwana Yesu Kristo oyo metna kugamba ase miaka yonsi amina tata no mwana na mtakatifu amina. Congratulations Dorcas, congratulations. Thank you so much mbiyamana sana mwancho muriere atobatanga twarari tukorigia asomroberio meroberio yonsi yegetasendi Kiandisi TV tigarete igobonto takero mu basomia baka chinga kichinde tumerane nja asomroberio bweke bembeli. Come to Fulani, Deno Junior, Mama, Abangi Narute Keiriato, Abakaka Korabu Kevichuria, Veroneri Tukoria Magoko, Tochichamo in Tubu Negetenga, Natopera Sobramo Togo Tenga, Karibu Mogeni. Ndizi TV.